Díobh gach duine sníoseán seo beag mé ag díriú chra Pictiúr a dó. So, is é tedal na sratha seo ná Samhradh Iontach. Lá amháin, bhí Máire agus Áine ag caint faoin Samhradh. Bhuail siad lena chéile sa chathair, sa plus séú. Or to expand on your sentences, taobh muid an sé péal. Bhí an ghrian ag tanmh, bhí a lán le plé acu. Dúirt Máire go mbeidh Samhradh Iontach acu. Bhí siad ag súil go mór leis an Samhradh. Now, anyone ag féachant ar an bhíseán seo. Rinne mé de rúd ar rud éigean. Tá an ceart agat. Ní dúirt mé sa céad Pictiúr. I didn't say sa céad Pictiúr. That was on purpose. So do not forget to say sa céad Pictiúr. Lá amháin. Alright? So, sa dara Pictiúr. Dús, bhí siad ag lorg post Samhradh. Bhuail siad leis an mánaisteoir with the manager. Sa nóstáin áitiúil, agus rinne siad aglah. Bhí an bánaisteoir lán sásta leis na chalíní agus thug sé post Samhradh dóibh. Post Samhradh tisil gineadach. Thosaigh na chalíní ag obair an lá in íag sin nach na chainte an seo. Bhí siad ag glanadh na seomraí sa nóstáin. Bhí áthas ar na chalíní. Nú bhí siad ar bhain na muiche. Bhí áthas an domhain ar na chalíní. Again, show the examiner what you can do. Sa tríú Pictiúr, cúpla seachtain ina dhiaidh sin. Cúig na chalíní ar saoire go dtí an rómh. San Idál in Italy. Again, expand on your Abertí. Cha siad cúpla lá ag siúil timpeall na háite agus chonaic siad na Radharc sa chathair. Cúig na chalíní ag siopadóireacht agus ceannaigh siad rudaí deasa. Ceap na chalíní go raibh an chathair glóite. Sa chathairú Pictiúr, nuair tháinig na chalíní abhaile d'imir siad pell leis an glob áitiúil agus bhuaigh siad an churn. Again here, chalíní. If you're trying to maybe learn that little bit less but still do well, you could just say bhuaigh siad. Bhuaigh siad. They won. You don't have to say an churn. Or you could say bhuaigh siad an douche if you wanted to use a different word as well. So again, do whatever suits you. Bhí na chalíní ar bhain na muiche. Comá lei sin, cúig na chalíní go dtí an Pictiúrlin with a séú, because is anamachal buinintcanach é, it's a feminine now, agus déach siad ar scanán Iontach. Bhí an áit plódathe le dína, dis siad grán rósta, bhain siad anna tanmh as an scanán. Cat Máire agus Áine cúpla lá ag obair le St. Vincent de Paul. Cúig siad timpeall na háite agus carraigh siad leis na dína bochta. So some verbs are followed by prepositions. Carraigh le, to help. Thug siad bia. Now to expand your sentences, you could say ceaprí agus anra donna buachalí bochta. Gamaleisceil donna dína bochta. Dúirt an bhean míle buíochas leis na chalíní bhí áthas orthu. So bhí sé sin sa chuaigú Pictiúr. Sa séú Pictiúr, ag deireadh an tarraigh tisil gineadach at the end of the summer. Dúirt na chalíní go raibh Samhradh go Iontach acu, nó go raibh an Samhradh go Iontach. Rinne siad a lán rudaí agus bhí áthas an domhain orthu. Bhí siad ag súil leis an mbliain se cuain. So again, gach duine an seo. Focus on faríocht, pronunciation. Reuse the same nach na chainte, ríis agus a ríis agus a ríis. The examiner sees a one-shot Pictiúr from you, so they're not going to know whether you're using the exact same nach na chainte for all 20. Work smarter, not harder, gach duine. Garbh míle maith agóibh.